Нырысетӥ куарусёнэ вань пиналъёс мыно школае, озьы ведь? О-о. Мынӥськоды, кияосады ма кутӥськоды тӥ? Сумка. Чумой школа юрт Мужбер муниципал кылдытэтэ пырись укмыс гуртъёслы чакламын. Татын ньылетӥ классозь дышетско. Бӧрысь пиналъёсты Чутыргуртысь школае нулло. Мужберын нырысь школаын ужай, Мужбер школа пытсаськиз, татчы милемыз перевести каризы, татын ужасько ини. Но татын основной школа вал, основной школа дыръя старший классъёсын но ужай. Талэсь азьвыл милям школаос вал деревня Узырмонын, деревня Мужберын, но мон адӟисько одӥг проблема: 80-й годъёсын сюресъёсмы ӧй вал, егит калыкъёс малпаськизы, видимо, но кошкизы. Туннэ Чумой школаын 14 пиналъёс тодон-валан люкало, сизьым дышетӥсьёс, вить кузя школа бордын ужасьёс. Соос сомында юнме ӧвӧл, дышетсконни азьвыл церковно-приходской школа вал, сое гуръёсын шунто. Эстыны кулэ школаысь, со бордын нимаз юртъёсын сылӥсь сиськонниысь но спортзалысь гуръёсты, оглом соос 15 луо. Валерий Перевозчиков юртъёсты чаклась но гур эстӥсь луыса куать ар ужаз. После 3 кошко ке пиналъёс, пу пыртылӥськод, собере остальной дежурство но чутод. Около 4 мон эстӥсько вал, соосыз позьы ик. 2,5, около 3 топится со. 2017-тӥ арын та школаез ворсаны малпало ни вал, улӥсьёс дурбасьтӥзы ӧз лэзе. Но сюлэмшугъяськонэн уло али но. Котькуд дышетскон ар азьын юан кылдэ: усьтӥськоз-а школа, уз ворсалэ-а? Сюлэм висе, что школа пытсаськоз, что кытчы ке, кыдёке пиналэз нуллоно луоз шуыса. Потому что всё равно со кошкоз ини ӵукна и бертоз ини бер ӝытазе, солы секыт луоз. Туннэ муниципал кылдытэтын 400 пала гинэ улӥсьёсыз, тросэн кошко егит семьяос. Городэ уг, нылпи садэн, школаен матысь гуртъёсы. Солы луыса ик Мужберысь возёсын уг тырмо ӧнерчиос. Алексей Королёвлэн куинь пиналъёсыз, возьмало ньылетӥзэ. Сегодня надо было детей в школу везти, когда со школы звонят, зачем ребята не пришли в школу. А что я сделаю? Комбайн брошу и пойду, что ли, в школу? Вот он уйдёт детей возить. Я что, один буду работать? Приедет часов в 10, когда детей отвезёт. Но возёс огазеяське шуыны уг лу, татын котькуд скалысь 7 сюрс килограммен йӧл кыско. Уждунзы но ӧжыт ӧвӧл, гужемзы 30 сюрс пала луэ. Соин ужасьёс оло сюрысалзы, нылпи сад но школа луысал ке. Та юанъя вераськон ӝутэмын вал арня кутсконын аппарат кенешонын. С точки зрения сохранения деревень и производства, которое там есть, естественно, нужно оставлять школу там. Ну, естественно, не в таком виде, а вот будем готовить предложение для главы совместно с Минстроем и совместно с Министерством образования о строительстве там объекта. Выль школа пуктон сярысь ужпум эскериськытозь школа ужалоз. Туэ татын эскерись ведомствоослэсь вань куронъёссэс быдэстӥзы. Школалы 2021-тӥ арозь ужаны лэзись ужкагаз сётэмын. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».